WTF je to, majke ti? Shit. Ne. A slišiš ti? WTF je ta zvok? Pa kaj je folk gluh? Če je folk gluh, sam mi slišimo. A se vidi kaj od gor? Pa kaj je to? To je kaj se že reče, film o vesoljcih. Pizda no. Bilo je to. Zdaj bo utihnilo.